Sing, serius né. Sorry nah. Nah. Ugan cing nganten cang sing kemo. Mak, udah aja mau masuk nying orang kali nak nying bagus sibuk kali suara. Oh. Pimpungun cing. Mon ke. Oh, ci sing kemo. Sing. Berarti sing dawang ci kurang ya. Sing. Ci kemo? Cang sing masih. Ci kengken ci, Pak. Amat kengken pas rerain sibuk. Oh. Tapi walaupun cang sing kemo, cang kan mau nyumbang joget dua. Hah? Hiburan joget dua cang nyumbang tuh. Iya. Wow. Nyongket, eh? Hah? Nyongket, eh? Iya, nyongket. Oh, bungut sih nyongket. Hei, nah, iya, nah. Nah, apa balik, Yang? Joget. Oh, nyongket, oh, iya lah. Sing ada nang ngemang songket. Sing, nyongket, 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 nyongket. Joget. Oh, ayo. Cang, Mang. Iya lah, oh. Oh. Dua, oh. Dua. Nah, bekekoh ya, bekekoh. Bekekoh? Udah aja joget cang kekoh. Nyongket, oh, nah, bekekoh ya. Kedua kekoh. Apa nah? Nyongket kamu itu sudah datang ke rumah saya. Bekekoh. Wow. Oh, bekekoh. Yang mana tumpang? Kawan, kawan. Ya, anak ini mah hanyi lah, mah hanyi lah. Udah aja, udah mati. Mau nyumbang joget ben mati di Palo Riji. Geng. Sik, mah hanyi, mah hanyi. Lo udah aja, udah mati. Nang, nyuk nyemau. Ben kesemau aja nih. Ai, nek ada lagu yang uli, eh. Nyuk nyemau. Suksma.